Shiga yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya ten kaw na April shata 9 ya kap shata, Rata Hpung Ang 12 ya, Laiza TV shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Sinpraw ginwang ginjaw, Sinlum Bum ginwang, Loi Je ginwang daw, Loi Je mare gan up hkang komiti kawn woi awn nhtawm, Library and Art Gallery laika dum hte hkrang pan madun gawk hpe April praw 9 ya shani hpaw la lu sai lam chye lu ai. Ya na zawn laika hti dum hpaw ai lam gaw masha hkum shagu, maren mara hpaji hparat ni hkaja lu na matu hte, laika hti ai a marang e rawt jat galu kaba ai ningbaw ningla ramma ni law law paw pru wa lu na matu yaw shada let hpaw ai re lam, Loi Je mare gan up hkang komiti ningbaw, salang kaba Marip Sut Jat Awng ya na zawn tsun ai re. Masha hkum shagu, ramma kaji kaba yawng, hpaji de seng ai, hparat de seng ai lam ni hpe e, maren mara lu hkaja lu na matu, ahkaw ahkang lu na matu, ndai laika hti ai htunghking hpe e, shachyen shabra ai na, anhte uhpung hpawng kata kaw e grau na, bawng ring ai rawt jat ai, galu kaba ai amyu sha ni tai wa lu na matu, masha langai, amyu langai, rawt jat galu kaba na matu gaw, na bawnu kaja ra ai, bawnu kaja na matu gaw, hpaji chye ra ai, nga ai hte maren, hpaji ngu ai hpe chye na matu gaw, laika law law hti ra ai, rai jang, she anhte zalet ai, kumhpang ai ramma ni, ningbaw ningla kaja ni, paw pru tai wa na matu, yaw shada let e, ndai laika dum hpe e, hpaw ai lam re. Hkrang pan madun gawk hpaw ai lam gaw, hkrang pan sama machyoi hpaji chye ai ni hpe lam madun shara jaw ai hte, mung shawa ni hte rau hkrang pan shingni hpe hkam sha lu nhtawm, grau hkrak ai hkrang pan ni hpe gin shalat htawng madun lu na matu yaw shada ai re lam, salang kaba matut tsun dan ai re. Hkrang pan madun ai gawk hpe kalang ta na kapyawn na, shalawm hpaw ai lam gaw, ndai hkrang pan sama hpaji hpe chye chyoi ai, machyoi hpaji chye ai, ndai gin shalat lu ai atsam rawng ai ramma ni hpe e masat masa galaw shagrau, bai na ndai anhte mung shawa ni hte e ndai shingni hkrang pan sama ai lam ni hpe e rau sha lu hkam sha lu na matu, bai na anhte ndai uhpung hpawng kata kaw e shada mahkri shawn lu na matu, grau na, ndai anhte a htunghking ni hpe e gawn hkang lu na matu, yaw shada let e, magam ni de e, ndai hkrang pan madun gawk hpe mung, anhte hpaw, ramma ni hpe mung, ahkaw ahkang jaw, shara jaw rai na, lam hpaw ya ai masa hku na, ndai hkrang pan madun gawk hpe mung, anhte hpaw da ai lam re. Ndai laika hti dum hta mung masa lam, hpaji lam, hkamja lam, sum masa lam, labau laika ni hte kaga laika buk law law ni hpe lubang da sai re hte, laika hti mayu ai ramma kanu kawa ni yawng, laika hti dum kata kaw jahpawt hkying 9 kaw na, shana daw hkying 3 aten du hkra, sa du hkaja, laika hti mai ai lam hte, hkrang pan ni hpe sa yu n-gun jaw mai ai lam chye lu ai. Laika hti dum hpe Loi Je mare lawk langai kaw hpaw tawn da ai rai nna, hkrang pan madun ai hta, Laiza, Mai Ja Yang hte Loi Je mare kata na hkrang pan myit lawm ai ramma ni a hkrang pan ni hpe madung madun da ai re lam, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Majan na majaw hpyen koi yen hkawm nga ai mung shawa ni tinang a mare buga de bai wa nga na matu shajin nga ai hta, nga shara dum nta gaw gap la lu na matu yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Lai wa sai 2011 ning kaw na Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala majan byin wa ai majaw, ni nawn ai mare kahtawng hkan hpyen koi yen hkawm nga ai mung mare masha nkau gaw, 2025 ning hta tinang mare buga de wa magang sai ni nga ai re. Ndai zawn, hpyen yen aten ladaw shaning kahtap mat wa ai hpang, tinang a mare buga de bai wa nga lu ai re majaw, dum nta ni law malawng hten za hkrum mat ai lam grai law mat sai re. Hten za mat ai dum nta ni hpe nnan bai gaw gap la lu na matu, gaw gap arung arai manu grai laja mat nna, mari lang na matu ja gumhpraw n lu yak hkak ai re hpe, shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. KIO hte PSLF hkrum zup bawngban hpawng galaw la lu na matu, tau hkyen shajin ai ningshawng hpung ni April 9 ya shani, shara mi kaw hkrum hpang nga sai lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. KIO ningshawng hpung hpe amyu sha dap hpawm matsun du, Du Daju Dashi Brang Nan woi awn nhtawm, PSLF hpung hte hkrum ai re lam mung chye lu ai. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngut sai, Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.